Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 8. Ircuf awv-ir-euq. Khoerngae Miqyaer, Noraq hawr-eu Noraq naeq-aer lawq-eu lafkhoer ur-eu yawdaef kharngeur-eu jeq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr noeqkeuv-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer mirtsaq-euq khoertav jaqlaer bibaw lar-awr, ircuf awv-ir-euq mae. Yawnaf-anr jav-eu ircuf irboe hawr-eu mqtav-euq larghov dawqtawvluf piqtaeq jir-awr, mq-anr nae yaerle-euq uqyaer khawf tsirler-euq mae. Mirtsaq-euq khoertav nae ircuf arlawr lawr-aer awv-ir-awr, 150 nan dzeur-ir-euq nar-aq, ircuf awv-ir-euq mae. Khoernar-aq, shif siqbala 17 nan-anr lawq khoerlawq Aqlaqlar gawqjawq-euq khoertav naqler taq-euq mae. Bala 17-anr keuvni ircuf khoer arlawr lawr-aer par awv-ir-awr, 17 bala yawbae ngae nan gawqjawq-euq uqduq deuq mawrlar-euq mae. Awf-aq hawr-eu khaqkhoeq pyaeqdov-euq. Khoernar-aq, 40 nan byanlar ngae, Noraq aqyawf nae janr taq-euq lawq-eu larghov zaq pan-awr, awf-aq tiq mawr pyaeqdov ghae-euq mae. Mirtsaq-euq khoertav ircuf maqgui-ir-euq khoerkeuvni, awf-aq khoermawr doe doe gha gha-aer zaw zaw-aer jawr-euq mae. Mirtsaq-euq khoertav ircuf awv-ir-euq nga laq laer yasiq ni gharduq, Noraq aqyawf jawr-eu gar nae khaqkhoeq tiq mawr par pyaeqdov ghae-euq mae. Aerkhawf, ircuf nae mirtsaq-anr danqpymq jir taq-euq mirnae, khaqkhoeq zawdawv duq maqpov mawrnya-aer, Noraq jawr-eu gar lawq-anr zawkhof laf-awr, Noraq aqlaf cawqdov-awr nae khaqkhoeq khoermawr-anr lawq-eu lafkhoer nyaef ur khof-euq mae. Khoernar-aq, Noraq 7 nan pardawq-awr, lawq-anr nae khaqkhoeq par pyaeqdov ghae-euq mae. Khoerngae nan uqcif taw tawle ngae, khaqkhoeq khoermawr yawshuif shuif-aer tovtsaev-euq saqloq arpaf tiqpaf maeqtov-anr tsaef-awr, Noraq jawr-eu gar ghoflar-euq mae. Khoerngae, Noraq mirtsaq-euq khoertav ircuf awv-ir-euq nga laer yasiq nya-euq mae. Khoernar-aq, Noraq 7 nan pardawq-awr, khaqkhoeq par pyaeqdov ghae ngae-aq, khaqkhoeq khoermawr aqyawf jawr-eu gar maqpar ghoflar-euq mae. Noraq 601 khof khawf ngae, bala yawbae siq yawbae nan-anr, mirtsaq-euq khoertav-euq ircuf dawqtawvluf gui-ir jir-euq mae. Khoerngae, Noraq lawq-eu nymrmq leufdzae-awr hawngae, mirtsaq gui-ir taq-euq gar yamawr-euq mae. Khoernar-aq, nyiq siq bala 27 nan-anr, mirtsaq guicor ni pyeuf-ir-euq mae. Noraq-euq paeqzaq lawq-anr nae dovle-euq. Khoerngae, Miqyaer Noraq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr hawr-eu nawq naeq-aer jawr-eu nawq-euq miqzaq, nawq-euq zaqyo deuq hawr-eu nawq-euq keuqma deuq lawq-anr nae dov-ir-awq. Nawq naeq-aer jawr-eu shiqshaq pi-awr yawdaef yawqjeq navluf, arjir deuq, jeqzaq deuq hawr-eu mirtsaq-euq khoertav joejoe-aer can-eu yawqjeq navluf, mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav jawrbyan lar-awr, jeuqle ovle-eu uqtaf, mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav myaqlar baerlar paq-aer, dawqtawvluf nawq naeq-aer sheuqdov lef-awq. Khoermirnae, Noraq naeq-aer aqyawf-euq zaqyo deuq, Noraq-euq miqzaq hawr-eu aqyawf-euq keuqma deuq yawqghaq navluf dovle-euq mae. Jeqzaq kharngeur-eu jeq, joejoe-aer can-eu yawqjeq navluf, arjir dawqtawvluf hawr-eu mirtsaq-euq khoertav kharluv kharlav-eu jeq, aqyawf jeq aqyawf-aer lawq-anr nae dovle-euq mae. Noraq Miqyaer-anr lawrnaeq-euq. Khoernar-aq, Noraq Yaqve Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq, lawrduq tiqtsanr tsov-awr, jeqzaq yawshawr hawr-eu arjir yawshawr yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae tiqdeuq nyaef-awr, lawrduq-euq khoertav dzanpuiv-awr lawr-eu jeq lawr-euq mae. Khoernar-aq, Yaqve Miqyaer yawsaf yawsaw khoer-anr baeflaf ngae, Yaqve Miqyaer aqyawf-euq nuima lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq-aq, zaq-anr ngae nae nuima-euq lafkhoer yawdoer jeq taef-aer sharnoeq-eu khawf, aqkar nar-aq, tsawrhaqzaq-euq baqdanae ngar mirtsaq tanqkhawr-anr yaqkhaer maqpar yaq-aer, ngaq nae yawdaef khardaef-eu jeq-anr lavcawv-euq lof-aer maqpar lavcawv naeq ma. Mirtsaq heusiq kharjav-eu khoerkeuvni, siqyoeq kayamq hawr-eu yaeqyamq, yawtsaef hawr-eu yawlmr, tsanqgav hawr-eu jawrlav, uqcif hawr-eu nanghanr, aqmyanluf jav-eu maqtsaev ir-ar.